Vendo ají, verdura, tomate. Oye, Talía, quiero decirte algo. Tú no sabes que este es un sinvergüenza. Entrando en edad. Y tú no sabes que yo soy la fuente de la juventud. Y tú no sabes que él dice que tú eres su novia, pero también me enamora a mí y me tira besitos. Mira, Talía, ¿tú querías prueba? Mira aquí donde te la traje, la balanza del amor que me la regaló Dewar, mi amor. Yo no lo puedo creer, ¿en serio? Dewar, terminamos. Pero a mí nada me está funcionando. Dewar cada vez más enamorado de esa Firu Firu. Wow, Talía, cada día más me enamoro de ti. Ay, Dewar. Ay, Dewar, me encanta pasar tiempo junto a ti. Ají. Mamá gallina. Hola, Talía. Mami, ¿y esto ahora? Practicando porque quiero emprender este negocio ahora. De vender fruta, vegetales. Además de, igual, tú sabes que hay que buscársela porque es posible una boda por ahí. Y yo soy madre soltera, tengo que ayudarte. Ay, mami, usted siempre ayudando. Ay, mamá gallina, no se adelante los acontecimientos. Ah, pues sigan ahí, tortolitos, en lo que yo sigo practicando. Vendo ají, verdura, tomate. Ve acá, mamá gallina. Dime, chicha. Y esto ahora, pero tú lo que parece es una gallina matada de cobazo. Ay, mi amor, es la envidia que te está matando a ti, cariño. Lo que pasa es que yo tengo que buscármela, yo soy madre soltera y tengo que ayudar a mi Dewar con su novia. Vendo. Pero no te preocupes, que esa alegría te va a durar poco a ti. Oye, Talía, quiero decirte algo. Tú no sabes que este es un sinvergüenza. ¿Cómo así que Dewar es un sinvergüenza? Y tú no sabes que él dice que tú eres su novia, pero también me enamora a mí y me tira besitos. Yo a usted no le creo, chicha, porque usted siempre inventa algo para usted separarme a mí y a Dewar. Chicha, usted sabe que está entrando en edad, no se ponga en eso. Entrando en edad. Y tú no sabes que yo soy la fuente de la juventud. Además, para yo creerle a usted, yo necesito pruebas. Ah, Furi, que tú necesitas prueba, pues la tendrás. Vamos a seguir jugando, Talía. Ven acá, papelera, el hijo tuyo no sirve. ¿Qué es lo que tú dices? ¿Tú quieres 2 galletas? ¿Por qué tú dices eso? Porque él tiene amores con Talía y me enamora a mí. Ay, mi amor, sigue soñando, que soñar no cuesta nada. Oye, que siga soñando donde a mí me llaman la bella durmiente. Mira, Talía, ¿tú querías prueba? Mira aquí donde te la traje, la balanza del amor que me la regaló Dewar, mi amor. Chicha, eso no es prueba suficiente. Ah, que no es prueba suficiente, pero el cielo fue testigo. Mira, mi papi lindo. Yo no entiendo, Dewar, si tú estás viendo cómo Chicha hace todo por separarnos
y tú vienes y le coges esa paleta. Tranquila, mi Talía, eso es para que se vaya. Wow, pero qué linda. Talía, si tú querías prueba contundente, mira la foto que él me regaló en este portarretrato. Ay, pero la desesperación usted la tiene haciendo cosas. Porque ¿a quién se le ocurre enseñar un portarretrato sin foto? Sigue creyendo en ese que te pinta de santito y lleva una doble vida. Talía, no crea eso. Sigue posando para la foto. Chicha, ¿para qué soy bueno hoy? Tú no eres bueno para muchas cosas, ¿no? Pero ahora te necesito porque si tú me quieres me va a ayudar con esto. Lo que tú quieras, mi amor. Yo estoy aficiado de ti. Pues como tú estás aficiado de mi oche. Degua, yo necesito un favor tuyo. Mira, yo estoy quedado y necesito saber cómo tú besas para tirarte una foto. Ah, está bien, dale, tírala. Mira, Juan. Así ve. Gracias, Degua. Con esta voy a conquistar Chicha. ¿Está bien, Juan? Dime, Juan, ¿qué hiciste? Mira, Oh, pero qué bien. da mi amor y ahora. Sigue rodando por ahí. Wow, mami, pero tú eres muy buena. Si era prueba, ¿qué quería? Ahí la tiene. Yo no lo puedo creer, ¿en serio? Dewar, terminamos. Mira, mami, eso. Mira lo que se inventó este relacuajo ahora. Para evitarte todas estas situaciones incómodas, recuerda que cada oveja tiene su pareja. Dios te bendiga. Ay, Dewar, me encanta pasar tiempo junto a ti. Lo siento, perdón, se movió una cosa aquí. Y tú no sabes que él dice que él es tu novia, que él es tu Obvio. novio. Vamos, Talía, sonríe. Wow. Talía, si tú querías prueba suficiente, no prueba contundente.